Ay, boss ka. Okay, 100 bag, 100 bag. Yes. Oh. Okay, miss. Ay, ikaw, ikaw, ah. Ikaw, eh. Payapay ka. Dito na ako, bibili ako. Bumili ako ng baga, wag ka nang bibili ng Payapay kayo sirin diad vlog ko ay. Bainte, bainte! Kain na, kain na! 235, kamatis! Ila ko yate. Payapay kayo dyan. Panay ka mo dyan. Payapay ka dyan. Bantay mo na ani. Payapay kayo, pananunong da kayo, Ken. Nanduduman pasen. Ay, kulot, kulot, payapay ka dyan. Kayo dyan, vlog tayo. Apay-apay kayo. Ya, imis kayo dyan, madam. Ano eh? Wala. Yeah. Kaiba kayo vlog. Oops. Ay, aray, gwa-gwa. Kuya Proyola. Wala ka lang Amerika. Ay, kanyo mata. Paypay ka. Oh. Sambuyo. Ah? Ni? Mister Jai. Alright, paway kami. Imis kayo pa. Oy, kaway kayo vlog. Mani kuya. Dahil sibuyas yo, 40 kapaldo, ah. Pili-pili. Mapura ka. 55 tayo, 55 tayo. Yan, Tinala ko yate.